Erieta ane nkorokwa James Kiage Spinks Ogutu, omoremio omonene o Nyansiongo. Igo ntagete gotebi gochaka goakera abanto baminto abaremi na baria baminto bonsi abanto ba Nyansiongo na omwaka happy new year, omwaka oyo naende nkobatakera amaya na Omonene Nyasaye abe naintwe. Abaremi baito ba Nyansiongo, Nyansiongo ngochi ngochiere kogenda roche totacheti amo tobwaterane. Buna twagenda annual general meeting, echair lady egotebia abanto babora ng'a tibakobeka abanto abamura gete iga ng'a bakobeka isei, egento totora discuss. Ekemo kiabo, tware koboria ng'a ng'aki mokoria chimilioni inye inye kera omonto twaakire aa. Baetirie abwo ng'a naende bataka bagataka ng'a tochake go discuss. Inki tware go discuss egento kiaerete? Bono bagachete bakabeka corporals chibesa chinyinge, sanla ere ang'e 150 million, ribaga chiakabeire ang'e ishirini, ebinto bigete iga aria. Twachire ase abanto chiconsultant chiria chimaete esabu, twaakire. Gaki abaremi baminto, intwe ntore korwania abadirector, intwe tokoirwanerera ekiagera buna esabu yaito togoaka igo tware konyora ang'e 50 shillings, siringi emerongo etano na ng'wansa nge ase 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 ebonus yaito. Bono chiria sarasini, igo totagete omominister bwa agriculture na omo PS oye, ngocha bare chumahine. Inchuo anga ase obonge, egento totagete torete egento gekorokwa ng'a forensic auditors, forensic auditors bagende buya batwakere esabu eria, ekiagera chibilion chimilion chiaito basire chisirete ne chinyinge, twakire batotebirie ase chire, tiga abadirector bagende aside. Basibwe ase mpaka aba forensic auditors abwo bakore egasi yabo, intwe ntori korwania ba director. Igo naende tomanye ng'a tochore etimu onye na omogondo okoonigwa, mbari gochia goikorera boka, igo togochora na abaremi gete iga ekomiti egochia gokora. Igo gaki abaremi inchwa ase obonge riruba riarikirwe, mbatageti gotoa nabo mbwate kobia twatomeretwe intwe ekiagera ntwaenda mpaka depot toga complain, omominister agocha na omo PS oye Chumaine. Inchuo ase obonge, riruba eri mbabatakire mbararisokia, intwe nabo tobwati kobiaka ngaba kanga baria bare kobatebia, bono batagete bache korireta chumaine, barete abanto babo boka, batebe ense mbuya ere. Gaki inchuo na oboremi tokorwanerera, intwe torwane badirector, torwane chibese, torwane chibese onye riria twarenge oo togasokia tware siringi emerongo ene na ibere na 20 cents. Naki naende tokonya koirana nyuma, ekiagera buna omwaka oria edora yarenge igoro. Tiga ng'o toche tobwaterane ng'ora eriogi mwaka abanto mbanyimarwa, riogi ndibo, totebie minister ekeene, erinde eri torakonyeke. Motakoreti bo, intwe tiga toche amo intwe tori koboria inchuo ma amarwa aywo bagocha konye batagete gotobekera chumaine mambia, erinde monyore ribaga. Inchuo ase obonge abaremi baminto gaki, togende nomochoko, tobotebie minister, naende abanto baria buna forensic abwo, baake esabu yabo abande batwakeire twarorire ase chibesa chichiete. Bakobeka bakobeka buna corporals babeka, igo bako barigia abanto babo, intwe twabatebetie bachie kobeka corporals, corporals barabara efactory nabo chikorosigwa, babekire corporals eye chimilion, na ebinto biria bakorete, Riango baratiga ake, torabakanie ake, forensi eye ekwende etoe, tomwe abanto abarimo baito momanyere obomaene mborobio, igo ngaki nabatebirie, moche. Yaani bairete chisabari buna bakoigwa, ntogokonyeka naki tobe toborie baraba baraba ensemo auditing eye erakorwa, abanto tomanye nki. Ekiagera buna bono bakorikwa ng'a aba inspector. Abaninspector rinde bagochecha bacheche bacha echaye ya ya yarusigwa etundubari, ki omoninspector anyechengi anyecheki naende nki goikera efactory naende erande gocha. Igo na abanto mbare abwo nabo barikwe abwo bakonyara gotoreta expenses.